Wakazi watukufu wahe Tamu Live. Riwonesana ha muhtaswar ajali yadjiri harumwa omdji mtukufu wa Ifundi he Shambani. Ajali ikao ya gari ikao ndilo mlono pvanu lena no vua. Bahati ndjema, izo ikao rifishiwa zo makati yanu kaya eze mali nde zahenda. Sha ima kapvatsi mwanadamu ikao hahundriha homoni ho. Ndo ukaya lintsi gari lahimiswa pvadzima djeke livu. Sha lini gari ikao libaliwa hodja pvanu. Habahatisha ukaya haenshi moshi, umvulia, haroha ho garini. Izo ndizo ikao riparise makati yanu, hata ridjo ka ndo hundra wandru, wareleze ho jimlifu, namna ikao ze habari zina udjiri. Sha ima ndo nisa ukaya lini gari ikao livu lihisa. Hauka kapvatsi mba ndrongoo itsoka yontsi ikao ihundra bahati yambwa ifanyishiha pvanu, hauka ngamdjo uka ikozepu mahala ikao nde iliyo, ngendjo ndrao harumwa mdji wa yentsi, ngedja waswili harumwa omkabala unu, isababisha hauka ligari linu livu lihisa, hama ndizo ikao ngamzionao emakati yanu. Apvenge ndo hamba ukaya Mngu nadjaanlie ike zipvirilia pvanu, ike mahusuda ikao ya mreme yapvirila pvanu, handza hero amina, hukaya rudjo shemeza kado mbili, sha ima wakati ngarishelezao hukaya ze mali nde zavua, sha ima kapvatsi mwanadamu ikao hahundra bahati mbi, ike hahundriha omahalani hunu, na rizonesa ndo ukaya unu ndo mahala ikao rudjo ndrao ndo mdji mtukufu wa Ifundi he Shambani, pvo mdru yalawa ze ndzia za waswili hangu harumwa mdji wa Dzahadju, utsaho ndzia ya undjia harumwa mdji mtukufu wa Ifundi he Shambani, le gari linu liwaswili pvanu, lamba hudjuma pvanu ngaridjenda, hama ndizo ikao ngamzionao emakati yanu. Apvenge, ibakisha ukaya eba ngapvo hundra bahati wahundriha pvanu ukaya nkaudjua kari kaudjo nda harumwa madziho, ntsudjua ka ngahundra bahati yaka pvanu, sha ima maraya wendji ngwao pvanu, ngwadjo ronishia namna ikao ajali inu yenda ndisa, namna ikao yenda na huwaswili. Zamba ukaya ligari linu libaliwa hodja pvanu, ye mdru hahundru bahati hashia, iyo nde zo ndrongoo ikao zibahatishiwa, sha ligari livu lihisa, hama ndizo ikao ngamzionao emakati yanu, ezadjiri ya pvanu. علينا أجمعين. علينا في هذه الساعة أجمعين. يا من قبلت توبة الثلاثة الذين خلفوا، اللهم اقبل توبتنا في هذه الساعة أجمعين. اللهم جئناك نادمين معتذرين، معتذرين، مستغفرين، فاقبل توبتنا يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان، يا حنان يا منان. يا حنان يا منان، أقل عثرتنا وامح حوبتنا. إله الحق، إله الحق، إله الحق، من لنا غيرك نرجوه، من لنا غيرك ندعوه. إلهنا، إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي، لا نبالي. إن لم يكن بك علينا غضب فلا نبالي. نعوذ بنور وجهك الذي أشرقت له الظلمات وصلح عليه أمر الدنيا والآخرة، من أن يحل بنا غضبك أو أن ينزل بنا سخطك. لك العتبى حتى ترضى، ولا حول لنا ولا قوة إلا Wakazi watukufu, hama ndizo ikao rimonesani ndro ya uka wendji wahao wakadjihundra harumwa e madziho, rakadja hundra bahati ya hundra mndru yareleze zadjiri pvanu. Sha ima ndo mwambiani ukaya kapvatsi mwanadamu ikao hakahundri harumwa le gari linu. Ile bahati ikao yihundru wa Komori. Sha ima ze mali zende, hama ndizo ikao ngamzoni wakati yanu kalivulihisa. Kapvatsi mba asari hauka wahe watulwa mba hindru, ikao pvaka mba hindru. Sha ima ndo mwambiani ukaya ajali inu idjiri usiku wa leo inu, zile ngazi nilo nizo zinu. Harumwa omdji mtukufu wa Ifundi he Shambani. Ibakisha ukaya eba zidjiri namnadje, raha kadjahundra mndru pvekao hakahundre bahati yaka pvanu, yaroneshea namna ikao ehawa yenda na udjiri. Sha ima ndo hudja rimoneseni ezadjiri ya pvanu, uka koze pvukatsi namna ya ushinda wadjihudumu, na mweshelezani mbapvi ya ukaya baishe madji yadjorumishiha, sha entsaha nkavu ireme, ngamwona ukaya lihundru bahati ya ukaya mana liyo ngapvo ngaya ndrovu. Kadjahundra namna ushinda wandru wazime le gari linu kabla ya ukaya lende na hundja mndro ho djumlifu wa hali. وفي الشيشان وفي أفغانستان وفي باكستان وفي كل مكان Bira bala dja. العالمين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين. Ha? انصف إخواننا. Uka pvanu? Ha? Hai. Ha? Wakititi? Ha? Ha? Wakazi watukufu. Hama ndizo ikao ngamzoni makati yanu. Hata yahundre bahati yaka pvanu. Katsurishinda hundre fursa ya uka yareleze ezadjiri nda zipvi. Enge rimonesa namna ikao ajali yadjiri hata wakati ikao ndo uparisa mdzima miongoni mwa wandru ikao wakaodjihundra emakati yanu. وتجارة لن تبور برحمتك يا عزيز يا غفور. إلهنا ومولانا، ندعوك في ختام هذه الليلة دعاء لا ترده يا رب العالمين. اللهم يا حي يا قيوم، يا قريب، يا شهيد، يا مجيب، يا عظيم، يا سميع، Ha? Leli bala udjabu. Antu. اللهم اكتب لنا الخلاص من النار أجمعين. اللهم اكتب لنا البراءة منها في هذه الليلة يا رب العالمين. Gazi yari rumisha heka tasi. اللهم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام، آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وأدخلنا الجنة مع الأبرار برحمتك يا عزيز يا غفار. وصل اللهم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Wakazi watukufu wahe Etamu Live, neze mbawa ikao ngaridjo wa makati yanu ushirikiana, ndo onesa ukaya rifanye namna jitihadi, rishinde riparise alama ya ukaya asbabu ya zinu zinzo djiri, daima riparisa hifadhwi ya midji ikao ngedjo hundrao pvanu, handani rinike she simu, ngero neze namna ikao hawa yadjirili, hata ligari la lavua lahisa. She simu shangu mi nkorwa Faisal Ali, mdjini Mandisani, surnom Kafu. Kafu. Huno ajali ikao idjiri pvala, ya ligari ikao livu. Zinzi dja hasababu hindri ni, igari lini langu handa hupvi, ikaitsoka hundru bahati ya ushinda udjuwe. Mbapvi nashinda natanabahi yo Citroën yangu kwa Ikoni. Ibaiza wandru madzadze wararu. Halafu shoferi hadja pvo, hadja uzisa o mahala ye maiti iliyo. Hende na uhantsi yo wadzadze wao yapvo. Baada hantsi yo wadzadze wao yapvo, hende ngu tourner hula. We hadja wo hata pvanu, mimi tsiwa itsi signalé, tsimwambia kanga pvaro humba djosi. Usoni mwe le gari, kadja wahi yafanya 10 mètres, le djosi lipambanya. Hareme frein hashia, badi ya ula ushia wahe, hawahi habwe capot, ushe wa roha, kadja shinda ya supporter. E capot imshindi ibaya, une minute après, yandi soto wa mndru. Hashemeza, hashemeza, emba ndrongo ya wahi tsena hafanya réflexion, haredjei harumwa e Citroën, hapvua ze kosi za ze batterie. Sa le djosi lipambanya, kawadja mliha solution, wandru waho muhudja. Umndru utsanganya. Kawadja kashua, wandru wahimi yapvo walangalia hata livu lihisa. Zo nde mbapvi nashinda natanabahi na zienshi harumwa ye ajali ya. Hata tafsiri ngu hakikisho ka wandru wakapvo wontsi pia washia wa garini ho. Wandru wakapvo wao washia. Hamhakikisho ka washia, waka wanawashe wararu na ye shoferi. Wanawashe watrende washia, wasiho pake maiti. Marahaba. Wakazi watukufu, hautsaha tsitsi wakati mwindji, omuhimu rikandza rihundre shahidi, wandru wikao wakaudjihundra harumwa omdjiri wahe ajali inu, ndo ukaya wandru wikao wahundri hao, waka wahundri pashia ligari linu, washia pvontsi kabla ligari hwenda na uvua, na wadjau baanda ya ukaya lende na uvua. Tsibahi ndo ukaya hifadhwi yakaudjihundra pvanu imdjuliza, haukaya ngapvo wana hitilafi wa djosi ika ngwadjihundrao harumwa ligari laho, hondro shia kadjashinda afanya tamba ndrongo, haukaya yabahatisha ndo ukaya ligari, haroho garini, ngadjahundrwa ne bahati yahe shofisho sha mwa, sha haroha, ngaramba ukaya na zimali zende, zibakishiya yapvo Mwenyezi Mungu ndo djo mtsaulia, haukaya kadjafanya zinu bure, sha ima hafanya, ngaraomba Mungu yamnike zindji na zindji, hohandza hera amina, apvenge yapvo, ngaridjo onana, wakati wasaya, hohandza hera amina, nyi wandru ikao mkarudunga. Na rizamba ndo ukaya rikaudjihundra harumwa mdji mtukufu, au ngaridjohundra harumwa mdji mtukufu wa Ifundi ya Shambani, holiho wadjau rikaudjihundra harumwa madziho ya mze wahatru, Maduhuli Asumani Sharia, zinu ngo zinu zidjiri, wandru wekao wanguha harumwa midji yahao, ili hautsaha wadje harumwa emadziho, zinu zende na huwadjiria. Ngaridjo onana wakati wasaya, hohandza hera amina.